Hai guys, hai teman-temanku semua, bersua kembali di Samri Tarot. Salam dari saya dan semoga sihat-sihat dan berbahagia selalu ya. Baik teman-teman, di tema readingan hari ini saya akan membahaskan sering dihantui oleh bayanganmu, kini dia kembali. Hari ini kita akan cuba mengupas siapakah dia, seseorang yang sering dihantui oleh bayanganmu sehingga mendorongnya untuk kembali. Kembali yang bagaimana tu teman-teman? Kembali untuk memperjuangkan dirimu. Baiklah, kita teruskan sahaja ke pembacaan umum hari ini yang juga terbuka untuk semua jenis hubungan. Perlu saya terapkan bahawa setiap pembacaan memerlukan kebijaksanaan kamu kerana akan ada yang resonate dan akan ada yang tidak. Kita mulakan dengan mengecek dahulu siapakah dia, seseorang yang sering dihantui oleh bayang-bayang kamu. Baik teman-teman, kita lihatkan ya. Bagaimanakah energi dia saat ini? Seseorang yang sering dihantui oleh bayanganmu. Siapakah dia? Seseorang yang sering dihantui oleh bayanganmu dan bagaimanakah energi dia saat ini? Wow, integrity. Seorang yang integritas teman-teman. Orang ini sangat menjaga image-nya. Seorang yang mempunyai integritas ya. Good integrity. Seseorang yang benar-benar menjaga harga dirinya. Orang ini seorang yang tidak akan berlaku sebarangan dengan kamu, tetapi lebih menjaga ya. Mungkin menjaga nama baik, menjaga nama baik keluarga, begitu ya, dan tidak akan sebarangan dengan kamu. Orang ini benar-benar bukan sahaja menjaga penampilannya, tetapi dia seorang yang seperti berwibawa, jaim, jaga image dan sebagainya ya. Tidak akan sebarangan dengan kamu dan dia akan lakukan apa yang betul. Jika sesuatu itu kelihatan ataupun jika dilakukan bercanggah ya, mungkin dengan agama dan sebagainya, mungkin akan direnungkan dengan lebih dalam lagi. Align your action so that they match your values. Ya, seseorang yang akan melakukan sesuatu itu berlandaskan kepada values, inner knowingness of what's right for you. Ya, tidak akan melakukan sebarangan dan akan melakukan sesuatu itu dengan cara yang betul. Seorang yang integritas. Kita akan lihat lagi ya, siapakah dia yang sering dihantui oleh bayanganmu. If you got nervous, focus on service. Teman-teman, apabila bersama dengan kamu ya, sepertinya orang ini ada kalanya gemuruh ya, akan seperti sedikit nervous. Mungkin kerana perasaan yang dia miliki untuk kamu itu sangat dalam. Saya menangkap energi seperti seorang yang agak pemalu ya. Mungkin dia tidak begitu terbuka dengan kamu. Mungkin juga seorang yang agak tertutup, seorang yang introvert. Maka apabila dia berdekatan dengan kamu, dia kelihatan seperti sedikit gemuruh, sedikit nervous. Maka di sini sepertinya dia akan melakukan sesuatu untuk mengalihkan rasa gemuruhnya terhadap diri kamu. Nah, di sini teman-teman, kad ini menunjukkan perasaan yang dimiliki oleh orang ini kepada kamu sangat dalam ya. Kerana apabila berhampiran dengan kamu, dia benar-benar akan gemuruh. Maka dia mungkin akan melakukan sesuatu di depan kamu untuk mengalihkan ya perasaan gemuruh ini atau rasa nervous ini agar tidak kelihatan yang dia mungkin sedang nervous di hadapan kamu. Saya menangkap energi seorang pemalu di sini ya. Nah, teman-teman, ada kalanya walaupun kita sedang memfokuskan energi dia, ada kalanya energi pembacaan ini boleh terbalik dengan energi kamu. Apakah mungkin kamu seorang yang pemalu di sini? Tetapi kerana kita sedang membincangkan energi dia, maka kita fokuskan kepada dia ya. Dia seorang yang agak pemalu, agak tertutup dan seorang yang berwibawa, seorang yang berintegritas dan menjaga ya harga dirinya. Workshop and seminar. Mungkin beberapa di antara kamu juga berdiri dengan, saya menangkap ini energi yang lain daripada energi yang pertama ini. Yang pertama ini mungkin seorang yang tertutup, agak pemalu, tetapi ini mungkin energi orang lain yang lebih terbuka. Seorang yang mungkin a public speaker, mungkin seorang coach, seorang yang sering berada di hadapan orang ramai ya untuk mengutarakan sesuatu ya, seperti public speaker, dan dia seorang yang agak terbuka.
mempunyai kedudukan sosial yang agak baik ya, dan orang ini seperti tidak segan silu di hadapan orang ramai. Nah, ini energi yang berbeza dengan energi yang tadi, teman-teman ya. Kita lihat lagi Earth Angel. Nah, kedua-dua energi ini, teman-teman, tidak kiralah yang mana satu resonate dengan kamu, mereka adalah orang yang sangat baik. Earth Angel menunjukkan orang yang benar-benar baik hati, rendah diri, seorang yang tidak sombong ya, dan akan membantu sesiapa yang perlukan bantuan. Mereka digelar Earth Angel kerana mempunyai hati yang sangat baik, seorang empath yang dapat merasakan ya keperluan orang lain, merasa belas kasihan terhadap orang lain. Begitu teman-teman ya. Kedua-dua energi ini walaupun berbeza, mereka merupakan orang yang sangat baik. Kita lihat lagi di sini teman-teman. Vacuum away fear. Nah, orang ini merupakan orang yang sangat berani dalam seperti sangat mempunyai kepercayaan diri yang sangat baik dan tidak mudah ya ditakutkan. Seorang yang sangat berani, ataupun sekurang-kurangnya daripada kad ini, saya merasakan ke depannya nanti, jika dia seorang pemalu, dia akan cuba memberanikan dirinya dengan secara perlahan-lahan bersikap terbuka dengan kamu. Untuk energi yang pertama tadi. Tetapi jika untuk energi yang kedua ini, seseorang ini semakin hari semakin percaya diri dan seperti sangat nyaman dengan kamu dan akan bersikap dengan lebih terbuka. Begitu ya, dia akan cuba menghilangkan ketakutan yang dia alami ketika bersama dengan kamu. Nah, ketakutan ini berlandaskan apa? Nah, saya tidak tahu di sini teman-teman ya. Mungkin ada cinta terlarang, hubungan yang bersegi-segi yang membuatkan keraguan dari orang ini, yang membuatkan dia mungkin takut ya untuk bersikap dengan terang-terangan dengan kamu di sini. Kita lihat lagi ya. Emotional sensitivity. Orang ini mempunyai kepekaan yang sangat mendalam ya. Seorang empath, seorang yang sangat peka akan emosi orang lain dan juga dapat merasakan emosi kamu. Nah, orang ini teman-teman cepat terasa, cepat tersinggung. Seorang yang benar-benar sensitif. Jikalau kamu mungkin tidak berhati-hati dengan kata-kata kamu, dia akan mungkin ya dengan mudah disakiti. Orang yang sangat sensitif, walaupun dia mempunyai kepercayaan diri yang baik, tetapi dia mudah tersinggung. Jiwanya sangat lembut. Begitu teman-teman ya. Release. Nah, beberapa di antara dia ataupun kamu di sini, kerana seperti saya sebutkan tadi, energi pembacaan ada kalanya boleh terbolak-balik dengan energi kamu, energi dia dan orang lain, sedang memasrahkan hubungan ini ke tangan takdir. Maksud saya teman-teman, berserah sahaja. Tidak pasti ya ke depannya nanti bagaimanakah hubungan ini. Apakah kamu dengan dia akan serius, akan kembali bersama, apakah mungkin akan ke jenjang pernikahan, apakah hubungan ini memungkinkan. Nah, release menunjukkan beberapa di antara kamu mungkin ya sedang mengalami penundaan dari si dia. Mungkin juga orang ini sering-seringan atau kebelakangan ini menghilangkan diri ataupun memblokir kamu atau sudah lost contact dengan kamu. Release ini banyak contohnya. Seseorang yang melepaskan. Nah, melepaskan dari segi apa? Mungkin memblokir kamu, sering-seringan hilang, ataupun sudah tidak lagi berkomunikasi dengan kamu akhir-akhir ini, ataupun sudah menukar nombor handphonenya. Sama ada kamu yang sudah menukar nombor handphone kamu, ataupun orang ini sudah menukar nombor handphonenya, membuatkan kamu dengan dia lost contact. Nah, saya juga menangkap sedikit energi beberapa di antara kamu juga ya, mungkin turut merasakan seperti tidak mahu meneruskan perhubungan yang tidak jelas ini, maka kamu juga turut ya berpasrah dan melepaskan ataupun memasrahkan sahaja hubungan ini dan biarkan ia mengalir begitu saja. Dari sudut yang lain, saya merasakan kamu cuba mengikhlaskan hubungan ini dengan si dia. Walaupun mungkin ya, bersebelahan dengan emotional sensitivity menunjukkan dengan jelas ya, walaupun beberapa di antara kamu yang cuba pergi ya, melepaskan koneksi ini, tetapi di dalam hati kamu sering-seringan juga ya, seperti ada feel, ada rasa, masih ada rasa dengan orang ini. Cut your cords, wow. Entah mengapa teman-teman ya, di sini saya merasakan ada beberapa, mungkin energi ini tidak akan resonate dengan semua orang. Saya menangkap seperti kerana cinta ini begitu utuh dan kuat ya, ada beberapa yang sanggup memutuskan pertalian, mungkin dengan keluarganya sendiri ya, demi mengejar cinta ini. Sama ada ini dilakukan oleh dia ataupun kamu yang sanggup ya memutuskan pertalian dengan sanak saudara, dengan keluarga, dengan orang tua, hanya untuk meneruskan cinta ini. Ataupun mungkin ya kerana
perihal cinta ini membuatkan ada yang terputus hubungan dengan keluarga. Contoh keluarga yang tidak mendukung, dan mungkin orang ini masih berdegil ya untuk meneruskan hubungan ini dengan kamu, sehingga terpaksa memutuskan hubungan dengan keluarga, ibu dan ayah, begitu ya. Nah, dari sudut yang berbeza, saya merasakan ada pertalian yang diputus di sini, seperti energi mantan isteri, suami. Mungkin kamu berdiri dengan seorang janda atau duda yang pernah mengalami kegagalan dalam sebuah pernikahan dan kini menjadi versi yang lebih baik. Nah, ada energi seperti itu di sini. Mungkin beberapa di antara kamu juga turut ya berdiri dengan seorang yang single, tidak mempunyai sesiapa, seorang yang kesepian. Nah, teman-teman, kamu sesuaikan energi ini dengan kondisi hubungan kamu masing-masing. Kerana saya menarik energi ini secara keseluruhan ya. Energi si dia, seseorang yang sering dihantui oleh bayanganmu. Nah, kini teman-teman kita lihatkan pula mengapakah bayangan kamu sering menghantuinya sehingga mendorong dia untuk kembali. Mengapakah kamu sering menghantui orang ini sehingga membuatkan dia terdorong ya untuk kembali mengejar kamu atau memperjuangkan hubungan ini. Mengapakah bayangan-bayangan kamu ini sering menghantui si dia? Kita cuba lihatkan di sini teman-teman ya. Mengapakah bayang-bayang kamu sering menghantui si dia sehingga mendorong si dia untuk kembali memperjuangkan kamu? Wow, Ace of Cups teman-teman. Kad pertama ini sangat-sangat cantik teman-teman ya. Kad yang menunjukkan seseorang yang masih menyimpan perasaan yang sangat dalam buat kamu. Seorang yang sukar untuk move on. Walaupun dia ingin move on, mungkin ingin memutuskan ya koneksi ini dengan kamu, tetapi merasakan cinta ini begitu kuat. Nah, di sini dengan kehadiran Ace of Cups menunjukkan beberapa di antara kamu ini mungkin cinta baru. Masih lagi di tahap awal perhubungan, ya, di tahap pendekatan, teman tetapi mesra, masih lagi ingin mengenali satu sama lain dengan lebih jauh. Hubungan ini mungkin ya dalam 6-8 bulan atau 1 tahun yang pertama. Menunjukkan kamu masih banyak yang kamu tidak ketahui mengenai orang ini. Saling jatuh cinta. Dan mungkin ya disebabkan oleh sesuatu perkara yang lain, membuatkan kamu dengan dia terpaksa memblokir satu sama lain, pergi meninggalkan, tidak berkomunikasi, apapun itu ya. Tetapi di sini kita dapat lihat dengan jelas ya, sering dihantui oleh bayanganmu dan kini dia ingin kembali kerana masih ada perasaan cinta yang kuat akan diri kamu. Perasaan cinta ini seperti tidak dapat dihentikan. Walaupun mungkin ya mendapat rintangan dan halangan daripada pihak lain, tetapi hubungan ini seperti masih berbunga-bunga. Walaupun mungkin di antara kamu dan dia di sini yang berpasrah melepaskan koneksi ini, ada yang menukar nombor handphonenya ya, supaya tidak dikontak lagi, tidak dapat dikontak, tidak dapat dicari. Tetapi perasaan ini masih berjalan. Nah, ini merupakan dorongan pertama yang membuatkan mengapakah dia kini ingin kembali memperjuangkan kamu. Kerana sehinggalah saat ini teman-teman, masih tidak dapat melupakan kamu, masih tidak dapat walaupun ada yang blokir, tukar nombor handphone dan sebagainya, tetapi masih menyimpan kamu di dalam hatinya. Nah, oleh kerana perasaan yang kuat seperti ini mendorong orang ini untuk kembali memperjuangkan kamu. Kita lihat lagi di sini ya. Wow. Kegembiraan teman-teman, kebahagiaan. Orang ini percaya kamu adalah orang yang tepat. Walaupun mungkin ada perbezaan, rintangan di sini, tetapi dia percaya kamu adalah orang yang dia cari selama ini. The Sun bersebelahan dengan Ace of Cups ya. Ini menunjukkan kad ini sangat wow. Perasaan cinta tanpa batasan, kebahagiaan yang penuh yang dia rasakan bersama kamu, semangat yang berkobar-kobar. Dan walaupun dia cuba menepis ya perasaan ini supaya tidak memikirkan kamu, tidak seperti cuba melupakan kamu, cuba move on. Ini amat sukar sekali teman-teman. Kerana dia tahu dan sedar kamu adalah orang yang paling tepat di dalam hatinya. Tidak ada orang pun ya, seorang pun yang seperti mencintai dirinya, yang banyak memperjuangkan si dia seperti kamu.
Maka di sini dia sangat sure kamu adalah orang yang tepat. Seperti walaupun dia cuba mungkin berpindah ke lain hati dengan memblokir kamu, menghilangkan diri dan sebagainya, tetapi perasaan itu tidak sama. Seperti sering terkoneksi dengan energi kamu. Dengan lebih berusaha untuk melupakan kamu di sini dia seperti kehilangan sesuatu. Maka ini mendorong dia untuk kembali memperjuangkan kamu, teman-teman. Wow, walaupun ada perasaan berat ketika dia berjauhan dengan kamu, dia merasakan begitu berat sekali. Kesepian ada kekosongan di jiwanya tanpa kamu. Untuk menjalankan hubungan ini juga agak berat. Tanpa kamu juga dia merasakan kekosongan yang agak berat. Dan setiap hari, dia melalui hari-harinya seperti, kamu tahu, seperti seorang badut, teman-teman. Seorang clown yang hanya menunjukkan senyuman, tetapi sebenarnya senyuman itu senyuman yang kosong. Dia memperlihatkan bersebelahan dengan Ten of Wands, kad Sun ini, dia memperlihatkan yang dia ini baik-baik sahaja. Yang dia masih bahagia, dia baik-baik sahaja tanpa kamu. Nah, ini yang dia tunjukkan kepada orang di sekelilingnya. Tetapi sebenarnya, perasaan yang dia miliki untuk kamu masih berbunga-bunga. Dan ini merupakan beban yang sangat berat yang dia simpan di dalam hatinya, tetapi terpaksa menunjukkan di hadapan orang ramai yang dia baik-baik sahaja tanpa kamu. Tetapi apa yang tidak terlihat adalah kelukaan, kesepian, kerinduan yang dia pendam di dalam hatinya untuk menjalankan hari-harinya tanpa kamu. Nah, sehari berganti sehari yang lainnya hari berganti hari, minggu yang berganti minggu, beban ini semakin hari semakin berat. Kerinduan ini semakin menjadi-jadi. Nah, dia pendamkan sahaja. Bersebelahan dengan Sun ini, terpaksa menunjukkan yang dia bahagia, yang dia baik-baik sahaja tanpa kamu. Tetapi sebenarnya, teman-teman, dia memiliki kekosongan jiwa yang amat sangat, yang amat dalam. Dan kini, teman-teman, saya merasakan dia sudah tidak tahan lagi. Tidak tahan tanpa berkomunikasi dengan kamu. Tidak tahan kerana mungkin tidak dapat kontak kamu. Mungkin ada yang sudah menukarkan nombor handphonenya. Saya menangkap energi entah dari kamu ataupun dia. Seseorang yang seperti saya menangkap energi daripada pembacaan hari ini ada energi yang tidak sampai hati. And I'm not sure teman-teman, saya tak pasti. Energi ini daripada dia ataupun kamu. Seseorang yang tidak sampai hati melakukan ini. Nah, sering dihantui oleh bayanganmu, kini dia kembali. Dia kembali bagaimana? Kembali mengejar. Kembali mencari semula koneksi yang hilang. Kembali memperjuangkan diri kamu. Kerana kamu adalah kebahagiaan si dia. Pada awalnya, teman-teman, dia baik-baik saja. Dia memperlihatkan dia bahagia. Mungkin baginya, tidak mengabari satu sama lain itu tidak akan berpanjangan Mungkin ke depannya nanti akan ada kabar berita daripada kamu. Tetapi hari berganti hari, minggu berganti minggu, bulan berganti bulan, tidak ada kabar berita. Saling mendiamkan. Nah, ini merupakannya semakin menjadi beban yang berat di hatinya. Kita lihat lagi, teman-teman The Magician. Teman-teman, orang ini dengan rasa hati yang sangat berat dia ingin sekurang-kurangnya mewujudkan kembali komunikasi dengan kamu. Sekurang-kurangnya ada komunikasi, tidak ada yang lost contact. Dia seperti jika kehilangan nombor handphone kamu, tidak ada komunikasi, ini benar-benar membebankan dia. Kerana dia percaya gabungan The Magician and the Sun menunjukkan dengan jelas, dan apatah lagi kad pertama adalah Ace of Cups. Dia percaya kamu adalah soulmate-nya si dia. Di kehidupan ini, kita akan mempunyai lebih daripada seorang soulmate. Dan dia percaya kamu adalah orang yang dia cari-cari selama ini. Dan apa yang membuatkan dia merasakan terbeban adalah ketika ini mungkin kamu dengan dia sedang membatasi komunikasi. Tidak mahu berkomunikasi dengan satu sama lain atas alasan yang tertentu. Nah, mungkin orang ini terlalu menjaga integritasnya. Nah, kamu pula mungkin tidak mahu lagi memperjuangkan si dia. Masing-masing seperti jaim menjaga image, menjaga harga diri. Masing-masing seperti tidak mahu mengalah di sini. Tetapi kad pertama menunjukkan saling jatuh cinta. Kamu dengan dia di sini, jika saya lihatkan gabungan keempat-empat kad ini, adalah satu. Orang ini ingin memanifestasikan kamu kembali
di dalam hidupnya. Dan saya melihatkan daripada kad-kad ini teman-teman ya, dia mencintai kamu dengan sangat tulus. Bukan sahaja itu, dia juga menganggap kamu orang yang sangat penting di dalam hatinya, walaupun kelihatan seperti bermain-main. Nah, apa yang kamu tidak lihat di sini adalah dia benar-benar mencintai kamu dengan tulus. Mungkin ya kerana dia seorang magician. Kamu melihat seperti orang ini very tricky. Sukar untuk kamu menebak karakteristik dia. Tidak meyakinkan. Nah, itu lebih tepat lagi ya. Seorang magician ini memberikan penampilan seperti sungguh tidak meyakinkan kamu. A very tricky person. Apakah dia benar-benar cinta atau tidak? Di sini saya lihatkan teman-teman ya, dia mempunyai perasaan atau memendamkan perasaan yang sangat mendalam buat kamu. Tetapi kerana penampilan ataupun karakteristik yang sangat tricky ini membuatkan kamu sukar menebak. Nah, ini sengaja dilakukan agar dia seperti menjaga ya sisi kelemahan dia. Dia tidak mahu begitu menunjukkan ya siapakah dia sebenarnya. Seorang magician ini penuh dengan triks-triksnya. Dia mampu beradaptasi dengan kondisi kamu. Jika kamu begini, dia akan mainkan karakter itu seperti itu. Jika kamu begini, dia akan mainkan karakter itu seperti ini. Dia mampu beradaptasi mengikuti kondisi kamu, gerak ataupun gaya kamu. Tetapi teman-teman, kerana dia seorang magician, apakah gaya sebenar si dia ini belum ada yang ketahui. Kerana dia mampu beradaptasi dengan baik. Jika gaya kamu begini, dia akan ikuti. Jika gaya kamu begitu, dia akan ikuti. Nah, bagaimanakah gaya original si dia? Tidak ada yang tahu. Kerana dia mampu beradaptasi. Dan orang ini sangat pandai berkata-kata. Dia tahu dengan jelas kata-kata apa yang dapat mengikat kamu. Walaupun apa yang diberikan di hubungan ini tidak meyakinkan. Sudah pasti ya kamu mungkin berdilin dengan seorang yang penuh triksnya. Nah, jikalau kamu tidak dapat menangkap sisi psikologi orang ini, maka agak sukar untuk meneruskan hubungan ini. Nah, di sini ada kad release yang menunjukkan memang ada hubungan yang sudah diblokir, tidak berkomunikasi, menghilang, ada yang sudah lost contact dan sebagainya. Tetapi saya lihat di sini teman-teman, apakah yang membuatkan dia ingin kembali? Kerana dia percaya, setelah kehilangan kamu baru tersedar, kamu adalah orang yang terbaik, orang yang benar-benar dia cintai. Baru menyedari yang kamu ini belahan jiwanya, soulmate-nya si dia. Nah, kini teman-teman dia cuba ya, dengan sedaya upaya untuk mengembalikan komunikasi di antara kamu dengan dia. Jika kamu dengan dia tidak berkomunikasi, ini sangat membebankan hatinya. Itu yang saya lihat dengan jelas di sini. Dia ingin kembali di dalam scene hidup kamu. Dia tidak mahu keluar ya daripada senario ataupun scene hidup kamu. Dia ingin kembali menjadi sebahagian daripada hidup kamu di sini. Dia tidak mahu jika kamu keluarkan dia. Seven of Cups, teman-teman. Saat ini apakah yang mendorong si dia untuk kembali memperjuangkan kamu? Kerana dia merasakan segala keinginan dan hasratnya hanya mampu tercapai dengan adanya kamu. Tanpa kamu. Kerana kamu sebahagian daripada dirinya. Hasrat itu tidak tercapai. Nah, dia mungkin mempunyai banyak keinginan yang lain. Tetapi tanpa kamu, keinginan-keinginan yang lain itu tidak bererti. Tidak membawa sebarang makna di dalam hidupnya. Kamu adalah seperti bintang-bintang yang ingin dia gapai. Saya merasakan orang ini merindukan kamu akhir-akhir ini sehingga termimpi-mimpi. Nah, mungkin ya, beberapa di antara kamu akhir-akhir ini yang sangat sibuk dengan kerjaya, mungkin sudah lama melepaskan koneksi ini, tiba-tiba teringatkan si dia. Dan kamu tidak pasti ya, mengapakah apabila tidak memikirkan orang ini, kamu sibuk dengan kerja, mungkin sibuk dengan keluarga, anak-anak dan sebagainya, tiba-tiba terfikir. Entah tanpa angin, tanpa hujan, tiba-tiba teringatkan akan si dia. Nah, jika ini berlaku, ini yang sedang terjadi saat ini. Dia sedang memikirkan kamu. Dia sedang melamunkan kamu dan ingin mewujudkan kembali senario-senario yang senario itu seperti a scene ya, babak-babak bersama dengan kamu. Dia tidak mahu kamu keluarkan dia daripada kehidupan kamu. Nah, dia akan cuba pelbagai cara untuk mewujudkan kembali koneksi ini. Tidak mahu hubungan yang jedah. Jikalau boleh, jika dia begitu menjaga image-nya, dia akan cuba membuatkan kamu
komunikasi duluan dengan si dia. Mungkin membuatkan kamu yang akan menyapa duluan. Begitu teman-teman ya, ini yang saya rasakan di sini. The Chariot, ya, seseorang yang ingin melanjutkan hubungan ini dengan kamu. Walaupun di sini ada snail ya, seekor siput teman-teman ya, bukan seekor kuda seperti gambar chariot yang biasa ya, menunjukkan pergerakan yang sangat perlahan. Nah, jikalau kamu ya pernah melihat kartun Turbo teman-teman ya, snail, siput itu yang bergerak dengan laju. Walaupun pergerakan yang perlahan ini, tetapi pasti masih maju ke depan. Nah, pergerakan orang ini di dalam hubungan ini seperti siput ini, sangat perlahan, tetapi sangat fokus, dan akhirnya akan tetap ya sampai ke garis penamatnya. Nah, di sini teman-teman saya merasakan orang ini secara perlahan-lahan tetapi pasti masih ingin melanjutkan hubungan ini dengan kamu, walaupun dia merasakan mungkin ada perbezaan rintangan di dalam hubungan ini. Dan saya merasakannya pergerakan yang begitu perlahan ini sangat melelahkan kamu. Dan di sini ya, ini membuatkan beberapa di antara dia semakin hari semakin penasaran ya, bertanyakan mengapakah ya kini kamu berubah. Kamu memasrahkan hubungan ini, kamu tidak berkomunikasi, ada yang sudah tukar nombor handphone. Dan ini membuatkan dia semakin hari semakin degil ya, dan semakin fokus kepada kamu. Kerana mungkin sudah tidak ada perhatian daripada kamu seperti dulu, ini membuatkan dia lebih memfokuskan kamu saat ini. Nah, kerana kedegilannya, keras kepalanya, apabila dia begitu memfokuskan kamu, kini dia ingin kembali melanjutkan hubungan ini walaupun dia tahu dan sedar pergerakan ini mungkin akan sangat perlahan. Itu yang saya rasakan di sini. Perlahan, tetapi sangat pasti. Kita buka satu kad lagi teman-teman ya. Apakah yang mendorong dia untuk kembali memperjuangkan kamu? Wow, Seven of Pentacles. Nah, di sini teman-teman ya, saya melihat dengan jelas ya, unfinished business di antara kamu dengan dia. Sesuatu yang tidak selesai atau belum selesai dengan cara baik. Ini membuatkan dia kembali untuk menyelesaikan isu ini dengan kamu. Seperti ada sesuatu yang digantungkan. Maka dia terpaksa travelling kepada kamu, kembali kepada kamu, bukan sahaja untuk memperjuangkan hubungan ini, untuk menjayakan hubungan ini, tetapi untuk menyelesaikan sesuatu yang tergantung. Sesuatu yang belum diselesaikan dengan baik. Ini mendorong si dia untuk kembali terkoneksi dan mengejar kamu. Energi lain yang terlihat di sini teman-teman ya, saya juga menangkap perasaan yang semakin hari semakin bertumbuh. Daripada Ace of Cups tadi, ada perasaan yang seperti renewal yang membuatkan mungkin pada tahap awalnya cinta dia kepada kamu tidak begitu kuat. Maka dia mungkin ya dapat dipengaruhi oleh orang lain untuk pergi meninggalkan. Pada awalnya perasaan yang dia miliki kepada kamu tidak begitu kuat. Tetapi seiring berjalannya waktu, dia menyedari perasaan ini semakin hari semakin bertumbuh. Nah, ini membuatkan saya menarik energi ada yang rasa bersalah, penyesalan, dan menyedari dia ini sebenarnya terlalu mencintai kamu. Nah, apabila dia baru menyedari hakikat ini, maka dia kembali untuk menyelesaikan unfinished business ini dengan kamu. Saya juga menangkap sedikit energi kemelekatan. Walaupun di sini tidak ada kad The Devil. Entah mengapa teman-teman ya, saya menangkap energi kemelekatan daripada The Magician dan Seven of Cups ini. Bersebelahan dengan Ten of Wands ini menunjukkan ada energi kemelekatan di antara kamu dengan dia, yang sering membuatkannya kamu dengan dia terkoneksi. Sebenarnya beberapa di antara kamu sudah berjaya melupakan orang ini, dan in fact ya, beberapa di antara kamu sudah lama tidak memikirkan dia. Tetapi baru-baru ini, tanpa angin, tanpa hujan, tiba-tiba terfikir akan si dia ini. Nah, saya merasakan begini teman-teman, kerana dia sering dihantui oleh bayangan kamu, kerana mungkin ada penyesalan, rasa bersalah dari pihak dia, kini dia kembali. Ingin melengkapkan unfinished business ini bersama kamu. Selesaikan isu yang belum selesai. Di sini teman-teman, nah, kamu lihat dengan jelas teman-teman ya, ada Eight of Swords. Sesuatu yang mengikat. Orang ini mempunyai masalah internalnya. Sesuatu yang membuatkan dia merasa bersalah, terkekang oleh hubungan ini.
maka dia ingin kembali membetulkan keadaan ini. Kalau dia tidak melakukan ini, teman-teman, dia seperti angel ini yang terperangkap dalam sangkar. Nah, kalau kamu lihat gambar ini atau simbol ini dengan baik, sangkar ini tidak dikunci, teman-teman. Sangkar ini terbuka, dia boleh saja keluar. Tapi kamu lihat, kenapa dia tidak mahu keluar? Dia hanya menundukkan kepalanya dan dia boleh keluar, ya. Dengan sayap ini dia boleh terbang keluar. Kerana sangkar ini juga tidak dikunci. Ini menunjukkan internal problemnya orang ini. Dia merasakan ada sesuatu dan dia memilih untuk tidak terlepas daripada ikatan dengan kamu. Dia boleh terbang keluar meninggalkan kondisi ini, tetapi tidak memilih ke arah itu. Dia masih memilih untuk duduk di dalam sangkar ini dan memegang perasaan yang dia miliki untuk kamu. Dan ini sudah menunjukkan energi kemelekatan yang saya tarik tadi. Energi kemelekatan yang dia sendiri pilih untuk tidak lepaskan. Nah, ini yang mendorong si dia untuk kembali memperjuangkan kamu. Sering dihantui oleh bayanganmu, membuatkan dia tertunduk dengan rasa yang sangat sedih. Kamu boleh lihat gambar ini dengan jelas. Dia boleh terbang pergi, sangkar ini terbuka. Tetapi dia memilih untuk tidak pergi. Mungkin secara 3D-nya, orang ini sudah pergi meninggalkan kamu kerana di sini ada release. Tetapi apa yang tidak kamu sedari, hatinya tidak meninggalkan kamu. Perasaannya tidak meninggalkan kamu. Energinya tidak meninggalkan kamu. Nah, sering dihantui oleh bayanganmu, kini dia kembali memperjuangkan kamu. Kerana ada unfinished business di sini. Dengan posisi sedih dia ini, saya merasakan orang ini ada energi penyesalan. Saya tangkap dari tadi, ya. Energi kemelekatan, rasa bersalah. Perasaan yang semakin hari, semakin bertumbuh dengan kamu. Seperti jatuh cinta secara perlahan-lahan. Snail, ya, ataupun siput ini menunjukkan perasaan dia yang berjalan secara berperingkat, berproses perlahan-lahan, menyedari yang hala tuju siput ini adalah ke arah kamu. Mencari jalan pulangnya yang tertuju kepada kamu. Ini juga menunjukkan apa, teman-teman, ya? Ada sedikit energi mantan, ya, yang mungkin sudah lama pergi meninggalkan kamu, yang bertahun-tahun lamanya. Dan kedepannya akan pulang menyelesaikan isu ini dengan kamu. Sering dihantui oleh bayanganmu, kini dia kembali. Nah, teman-teman, energi yang paling kuat terbaca hari ini adalah daripada zodiak Gemini, Gemini, Cancer. Gemini, Cancer itu yang paling kuat dalam bacaan hari ini, dan Leo. Leo, Gemini, Cancer yang paling kuat. Dan ada zodiak lain seperti Pisces, Cancer, Scorpio, Capricorn, Taurus, Virgo, Gemini, Libra, Aquarius. Ya, teman-teman, kita ada semua, ya. Ten of Wands, Aries, Leo, Sagittarius. Walaupun Sagittarius lebih kuat, tetapi ada kehadiran ke-12 zodiak sign di sini, ya. Yang paling kuat adalah Leo, Gemini dan juga Cancer. Itu yang paling kuat di sini, teman-teman, ya. Saya sedikit penasaran, teman-teman, ya. Queen of Wands, ya. Dia akan kembali memperjuangkan kamu. Kerana di sini, teman-teman, ya, kamu dengan dia saling jatuh cinta. Perasaan yang agak sukar untuk diketepikan. Masih berpegang kepada cinta ini. Masing-masing sangat tertarik, ya. Dan ada ketulusan cinta di antara kamu. Teman-teman, saya juga merasakan, ya, kerana kehadiran dua court card ini menunjukkan ada dua queen di sini, ya. Mungkin kamu dengan dia terpaksa berpisah, diblokir atau lost contact kerana kehadiran dua wanita. Nah, di sini saya tidak pasti. Apakah di sini salah seorang adalah pasangan sah dan seorang lagi pihak ketiga. Ketertarikan yang kuat di antara kedua-duanya membuatkan dia agak sukar memilih. Satu mempunyai ketertarikan yang luar biasa secara kegairahan, ya. Satu lagi mencintai dengan tulus, benar-benar memperjuangkan hubungan ini. Nah, kerana kehadiran dua court card ini, saya merasakan sama ada beberapa di antara kamu berdealing dengan dua orang wanita, atau kamu terbalikkan saja. Jika kamu adalah wanita yang menonton, mungkin berdiri dengan dua orang pria atau lelaki di sini. Tetapi saya boleh pastikan, ya, kerana ada ketulusan cinta, seseorang ini sangat terikat dari segi perasaan dengan kamu. Nah, ini yang mendorong si dia untuk kembali memperjuangkan kamu. Entah mengapa, teman-teman, ya, saya juga menangkap sedikit energi. Orang ini sangat faithful sebenarnya. Ada kesetiaan dan dia sangat rapat dengan sosok ibunya. Apa-apa pun akan mengikuti pesanan, kata-kata ibunya. Ibunya seperti memainkan peranan yang agak besar
Sama ada ibunya, ibu mertua, seorang ibu yang memainkan peranan besar di sini, sangat berpengaruh di hidupnya. Dia akan mendengar kata-kata orang tua atau ibunya, ya, lebih tepat lagi. Itu yang saya tangkap dari sini, teman-teman, ya. Di sini ada kehadiran Virgo dan Leo yang sangat kuat. Baik, teman-teman, setelah melihatkan apakah yang mendorong si dia ini untuk kembali memperjuangkan kamu, kita lihat sedikit, teman-teman. Bagaimanakah energi dia ke kamu detik ini? Seperti apakah energi orang ini ke kamu pada waktu ini? Ketika kamu mendengarkan bacaan ini, bagaimanakah energi si dia ke kamu? Kita cuba cari tahu, ya. Oh, ada yang terbuka. Women holding a heart. Wow. Teman-teman, tidak tertakluk kepada gender, ya, di gambar ini. Saya merasakan orang ini, ya, seperti Ace of Cups. Pada waktu ini, detik ini, dia masih memegang hati kamu di hatinya. Dia takut kehilangan kamu. Dia memikirkan kamu. Walaupun dia merasakan beberapa di antara kamu kini mungkin fokus, ya, ke pekerjaan kamu, kehidupan seharian kamu, tapi walaupun dalam kesibukan masing-masing, dia masih memegang. Hatinya masih memegang hati kamu. Dan dia merasa cinta ini sangat penting buat si dia, teman-teman, ya. Dia masih berpegang kepada cinta ini. Ini yang saya lihat dengan jelas, ya. Kamu lihat gambar women holding a heart ini di bawah Ace of Cups. Menguatkan lagi, ya, akan perasaan hatinya kepada kamu. Itu yang saya tarik dengan jelas, ya. Seseorang yang masih berpegang kepada cinta kamu sehinggalah detik ini. Jika beberapa di antara kamu dengan dia sedang terpisah atau jeda, ya, saya merasakan orang ini benar-benar memikirkan cinta kamu. Di sini kita ada Fifth Chakra Archangel Gabriel, teman-teman. Nah, di sini saya merasa ke depannya nanti, dia akan memperbaiki komunikasi di antara dia dengan kamu. Dia merasakan mungkin ada sesuatu yang tidak dibetulkan, ya. Komunikasi daripada pihak si dia yang membuatkan kamu salah faham. Atau dia kurang berkomunikasi dengan kamu. Kerana saya menangkap energi seseorang yang agak introvert, tertutup. Dia merasakan dia harus memperbaiki tutur bicaranya dengan kamu. Agar mesej yang dihantar itu dengan lebih jelas, tidak membuatkan kamu salah faham. Dia merasakan dia harus memperbaiki cara dia berkomunikasi dengan kamu agar dia tidak kehilangan kamu. Mungkin dia bersikap dengan lebih terbuka, mengekspresikan perasaannya. Kerana saya merasakan, saya menangkap energi yang seperti ini, teman-teman. Orang ini ingin mengekspresikan cintanya kepada kamu. Setelah dia menguatkan sekuat tenaga, kata-kata itu hanya sampai di tekaknya. Tidak dapat dikeluarkan. Kerana mungkin ada perasaan gugup, nervous di sini, gemuruh, ya, untuk mengutarakan apa yang ingin diutarakan kepada kamu itu sampai di tekaknya sahaja. Maka dia merasakan dia harus beranikan dirinya ke depan, vacuum away fear, mengeluarkan atau menepis semua perasaan ketakutan ini agar apa yang tersangkut di tekaknya dapat diutarakan atau diekspresikan kepada kamu dengan baik. Saya merasakan ke depannya nanti, beberapa di antara dia mungkin akan mengutarakan rasa cinta yang dipendamkan kepada kamu sedikit demi sedikit. Seperti siput ini, ada kemajuan, tetapi mungkin akan menghantar 1-2 perkataan seperti sebuah kod, ya, atau signal agar kamu dapat menangkap yang sebenarnya dia sudah jatuh cinta dengan kamu. Perkataan itu sudah sampai di tekak, tetapi tidak dapat diutarakan seperti itu. Kerana apa? Ketakutan, nervous, gugup, gemuruh, teman-teman. Dan dia harus vacuum away fear. Cuba menepiskan perasaan takut atau tidak yakin ini untuk mengutarakan. Nah, ini saya rasakan, ya, akan diutarakan kepada kamu ke depannya nanti. Perasaan cinta. Kerana Fifth Chakra Archangel Gabriel ini juga, saya dapat merasakan, ya, memendam perasaan yang dalam, ya, dari segi emosi kepada kamu. Maaf, ya, teman-teman, ada sedikit bunyi bising di luar, ya. Indecision. Teman-teman, dia dihadapkan, ya, kepada sebuah pemilihan. Sama ada, saya tak tahu, ya, kerana kehadiran 2 chord card tadi, teman-teman, ya. Sama ada harus memilih kamu ataupun orang ketiga, ataupun pasangan sah, ataupun ibunya, begini. Kerana pihak ketiga itu boleh jadi sesiapa sahaja. Dia terpaksa memilih dan harus memilih sebelum dia utarakan. Maka kata-kata itu hanya tersekat di tekaknya, teman-teman. Nah, di sini dengan jelas melihatkan, ya, ada sebuah pilihan yang harus dia lakukan di sini, keputusan yang harus dia ambil. Itu yang saya lihat dengan jelas, teman-teman, ya. Ini membuatkan beberapa di antara dia merasakan anxiety, uring-uringan, ya, depress, kesedihan.
kerana dia tidak dapat memilih dengan baik. Mungkin orang ini sangat terpengaruh ataupun dipengaruhi oleh ibunya. Kerana saya melihat ada seorang sosok ibu yang mempengaruhi. Mungkin dia sangat akrab, sangat rapat dengan ibunya atau kakaknya begitu teman-teman ya. Dan dia membuatkan dia uring-uringan, tidak pasti apa yang harus dipilih. Setelah dia membuat pilihan itu dengan tepat nanti, maka perkataan itu akan bakal diungkapkan. Sesuatu yang stuck ya, tersekat di tekaknya akan bakal dapat diutarakan kepada kamu. Nah, ini yang saya rasakan detik ini ya. Energi si dia kepada kamu saat ini. Nah, teman-teman, saya agak kepo dan penasaran dan saya ingin melihat lagi dengan lebih jauh, lebih deep ya. Apakah yang membuatkan dia terdorong untuk datang memperjuangkan kamu? Apakah hanya kerana dia dihantui oleh bayang-bayang kamu selain daripada dihantui oleh bayanganmu? Apakah yang mendorongnya dengan lebih deep lagi untuk kembali memperjuangkan atau kembali berkomunikasi atau mencari kamu secara langsung ya? Apakah lagi selain daripada dihantui oleh bayanganmu, apakah lagi yang mendorong orang ini untuk kembali memperjuangkan kamu? Kita lihatkan dengan lebih deep lagi teman-teman ya. Complicated. Wow, ada sesuatu yang sangat complicated ya. Complicated ini seperti sesuatu yang agak kompleks, membuatkan dia ini semakin hari semakin penasaran. Dia merasakan kamu mungkin memberikan perubahan yang dia tidak dapat tebak. Kamu menjadi seorang yang complicated, mysterious. Nah, dengan penuh perasaan, ini mendorong dia untuk mencari tahu. Nah, curiosity kills the cat, teman-teman. Penasaran ini akan membuatkan kita bertanya-tanya. Maka kerana dia seorang yang agak kepo, mungkin tidak dapat melihat atau memantau kamu ya di social media, mungkin kamu memblokir dan sebagainya. Penasaran ini semakin hari semakin kuat, merasakan kondisi ini semakin hari semakin complicated, semakin kompleks, membuatkan dia penasaran, ingin mencari tahu, maka ini mendorong si dia untuk datang ya, memperjuangkan kamu untuk mencari tahu. Kerana dia seorang yang sangat penasaran dan dia tertanya-tanya, mengapakah kamu semakin hari semakin misterius, kondisi yang semakin hari semakin complicated, membuatkan perasaan ingin tahunya menjadi lebih kuat. Kita lihat lagi ya, strong connection. Wow, teman-teman, kamu dengan dia memiliki ya koneksi yang sangat kuat, sukar untuk dilepaskan. Seperti gambar tadi teman-teman ya, kamu lihat seorang yang berada di dalam sangkar ini, tetapi tidak memilih untuk pergi ya, terbang keluar dari sangkar ini. Kemelekatan, energi kemelekatan yang kuat di antara kamu dengan dia, saling terikat. Kenapa teman-teman? Strong connection di sini. Kamu dengan dia memiliki strong connection di antara satu sama lain, membuatkan dia terdorong untuk kembali memperjuangkan kamu. Maaf ya teman-teman, saya terlanggar kamera ini ya. Saya turunkan agar kamu dapat lihat dengan lebih jelas. Strong connection ini membuatkan dia memperjuangkan kamu dengan lebih kuat ke depannya nanti. Kita lihat lagi. Selain daripada dihantui oleh bayanganmu, apakah lagi yang membuatkan dia begitu terdorong untuk kembali memperjuangkan kamu? Wow, teman-teman. Saya merasakan ada perbezaan-perbezaan yang indah di antara kamu dengan dia. Sesuatu yang berbeza. Seperti opposite attract di sini ya. Perbezaan yang indah. Mungkin jika ada perbezaan agama, budaya, umur, ini membuatkan dia melihat perbezaan ini di sudut yang berbeza. Dia merasakan perbezaan ini bukan perbezaan sebagai sebuah rintangan, tetapi lebih kepada perbezaan yang sangat indah di antara kamu dengan dia. Mungkin orang ini sangat menyukai ya, sesuatu yang mencabar di perhubungan dan dia melihatkan perbezaan ini dari sudut yang berbeza. Membuatkan dia semakin hari semakin tertarik untuk kembali. Bagi dia teman-teman, walaupun ada perbezaan ini di antara kamu dan dia, perbezaan ini tidak membuatkan perasaannya bertukar ya. Dia tidak bertukar perasaan ataupun tidak mengalihkan fokusnya dari kamu. It's okay to have this difference. Bagi dia perbezaan ini begitu indah. Maka dia tetap akan datang untuk memperjuangkan kamu. Nah, di sini teman-teman, dia sangat tricky ya. Ini licik, ini seperti energy the magician tadi. Saya rasa dia akan menggunakan trik-trik si dia untuk datang memenangkan hati kamu kembali. Seorang magician pasti akan menggunakan ya tipu helahnya untuk memenangkan kamu kembali jika dia sudah merasakan mungkin beberapa di antara kamu di sini sudah semakin hari kurang minat akan dirinya. Teman-teman, melalui pembacaan hari ini, kita cuba lihatkan sedikit. Apakah kata-kata yang dia benar-benar
ingin ungkapkan kepada kamu saat ini. Kata-kata yang hanya sampai di tekaknya tetapi tidak diutarakan kepada kamu. Nah, kita lihatkan teman-teman melalui pembacaan hari ini. Apakah kata-kata yang sampai di tekaknya tetapi tidak diutarakan? Kita cuba kupas ya di pembacaan hari ini. Apakah yang ingin dia sampaikan, yang dia benar-benar ingin katakan kepada kamu melalui pembacaan hari ini? I am so addicted to you, to your love and attention. I am so addicted to your love and attention. Nah, teman-teman, dia sangat ketagih ya, ketagihan terhadap cinta dan perhatian kamu. Nah, mungkin sewaktu awal perhubungan ini kamu sering ya memberikan perhatian, membuatkan dia merasakan dia begitu istimewa. Tetapi setelah kamu menarik segala perhatian yang pernah kamu berikan kepada dia, dia menjadi ketagihan cinta kamu. Nah, kini merasakan kesepian, ketagihan akan perhatian-perhatian yang pernah kamu berikan. Nah, ini yang mendorong si dia untuk kembali memperjuangkan atau kembali kepada kamu ya. Kita lihat lagi. Apakah kata-kata yang dia benar-benar ingin ungkapkan? Sesuatu yang hanya sampai di tekaknya tetapi tidak diutarakan. You are my hope, my strength and inspiration. Kamu adalah sumber harapan, sumber kekuatan dan inspirasinya. Tanpa kamu teman-teman, kehidupan yang dijalankan setiap hari ya seperti seorang badut ya. Clown yang hanya menampilkan sebuah senyuman yang kosong. Sebenarnya jiwanya sangat tertekan, sangat kosong, kesepian tanpa kamu, kerana kamu adalah sumber kekuatan, harapan dan inspirasi buat si dia. I walk away because I had no choice but to do so. Di sini teman-teman, sesuatu yang hanya sampai di tekaknya tetapi tidak diutarakan, tidak dijelaskan. Dia menjelaskan kepada kamu di sini, dia pergi meninggalkan. Walk away itu apa teman-teman? Pergi meninggalkan kerana dia tidak diberikan pilihan yang lain. Nah, di sini mungkin teman-teman ya, mungkin dia mendengar kata-kata ibunya kerana dia sangat rapat dengan ibunya. Ada pengaruh orang lain. Kehadiran dua court card tadi teman-teman, sama ada dua wanita yang lain atau dua lelaki yang lain. I had no choice. Dengan jelas memperlihatkan dia tidak diberi pilihan yang lain untuk melakukan ini. I had no choice but to do this or to do so. Dia tidak diberikan pilihan lain untuk melakukan ini. Maka dia terpaksa jalankan seperti ini, pergi meninggalkan kamu. Nah, maka dengan jelas memperlihatkan ya, mengapakah kata-kata yang seperti ini hanya tersangkut di tekaknya, tidak dapat diutarakan. Kerana perkataan ini begitu agak sukar ya, berat untuk diutarakan, bakal menyakiti kamu apabila dia jelaskan. Maka kata-kata ini throat chakra teman-teman. Throat chakra ini hanya mampu sampai di tekaknya, tidak dapat diutarakan. Jikalau diutarakan nanti, bakal menyakiti kamu, membuatkan kamu sedih. Kita lihat lagi teman-teman ya. Kata-kata yang dia benar-benar ingin ungkapkan kepada kamu saat ini. I'm worried if there is someone else. Wow. Walaupun sudah pergi meninggalkan, lost contact. Mungkin sudah lama pergi meninggalkan. Dia masih galau, anxiety, risau jikalau kamu mungkin mempunyai orang lain. Dia takut apa teman-teman? Dia takut kalau kamu jatuh cinta dengan orang lain, maka perhatian itu sudah tidak akan diberikan kepada dia. Dia tidak lagi menjadi seorang yang kamu prioritasikan. Priority kamu itu, keutamaan kamu itu sebenarnya sudah diberikan kepada orang lain, bukan lagi dia. Nah, ini yang membuatkan dia anxiety, kesedihan, uring-uringan, galau, memikirkan jika kamu sudah mungkin ya memiliki seseorang yang lain. I realize that I have let you down. Dia menyedari dia banyak mengecewakan kamu. Tetapi entah kenapa teman-teman ya, saya tarik dari kad ini ya. Energi yang saya tarik dari kad ini berlandaskan kata-kata ini. Dia turut menyedari ya, yang sebenarnya perasaan yang dia miliki untuk kamu itu bukan calang-calang perasaan. Dia juga baru menyedari, baru disedarkan yang dia benar-benar mencintai kamu. Maka dia utarakan perkataan yang seperti ini. I realize that I've let you down. Saya menangkap kesedihan di belakang kata-kata ini. Dia menyedari dia banyak mengecewakan kamu, dan setelah dia menyedari dia banyak menghampakan kamu, ini membuatkan dia menyesal, sedih. Nah, mengapa dia menyesal dan sedih? Dia tidak perlu menyesal dan sedih jika dia tidak mencintai kamu. Sudah pasti ya, dia sedih dan menyesal kerana kondisi ini. I realize that I've let you down.
Sementara dia menghampakan kamu, dia sedih. Dia boleh saja ya terbang pergi meninggalkan kamu. Tapi dia memilih untuk tinggal di sangkar ini. Ini sangkar apa teman-teman? Ini sangkar cinta. Dia masih terikat dalam sangkar cinta kamu. Maka ketika dia menghampakan kamu ya, saya menangkap energi kesedihan ini dari dirinya. Dia tidak mempunyai pilihan yang lain, terpaksa memilih ya, disudutkan. Nah, ini yang saya rasakan. Dia disudutkan dan harus membuat pemilihan ini, dan cara yang terbaik adalah pergi meninggalkan koneksi ini tanpa memberikan kamu kata putus. Tidak ada penjelasan. Atau lebih tepat lagi, seorang yang pergi meninggalkan tanpa mengutarakan selamat tinggal. Atau bye-bye, goodbye, my love, itu tidak diutarakan. Kerana di hatinya, untuk mengutarakan goodbye, my love itu sangat menyakitkan. Terpaksa pergi, seperti memberikan impresi seorang yang tidak bertanggungjawab, disudutkan untuk membuat pilihan ini. Nah, itu yang saya tangkap dari energi pembacaan ini. Dia benar-benar sedih. I can feel the vibration from you. Saya dapat merasakan vibrasi itu daripada kamu, and it keep pulling me back to you. Wow, ini kata-kata yang sangat kuat sebenarnya. Dia dapat merasakan vibrasi daripada kamu, dan vibrasi ini seolah-olah menarik dia kembali untuk pulang kepada kamu. Nah, saya rasakan ini ya, kad terakhir ini menjawab tema readingan hari ini. Sering dihantui oleh bayanganmu. Apa membuatkan dia yang sering dihantui oleh bayanganmu? Mengapakah dia sering dihantui oleh bayang-bayang kamu? Kerana I can feel the vibration from you. Kerana dia dapat merasakan vibrasi daripada kamu yang keep on ya, it keeps pulling me back to you. Vibrasi ini sering menarik dia kembali kepada kamu. Maka orang ini sering dihantui oleh bayanganmu. Nah, apakah yang membuatkan dia kembali memperjuangkan kamu? Kerana the vibration from you keeps pulling me back to you. Vibrasi ini sering-seringan atau berterusan menariknya kembali kepada kamu. Seolah-olah jalan pulang itu adalah kepada kamu. Walaupun sangat perlahan ya, seperti pergerakan siput tadi, vibrasi ini tetap menariknya pulang ke pangkuan kamu. Nah, ini teman-teman, untuk menjawab tema readingan hari ini ya. Apa kata kita sedikit kepo ya? I'm just a little kepo teman-teman ya, maafkan saya. Kita lihat kad di belakang ini. For your sake teman-teman ya, saya agak kepo hari ini. Kita cari tahu, wow. I'm starting to feel that you are now rejecting me. Wow, dia juga dapat merasakan ya daripada vibrasi ini. Walaupun vibrasi ini menariknya dengan begitu cepat ya, dia dapat merasakan daripada vibrasi yang sama yang kamu sudah mulai menolak. Rejecting itu apa? Penolakan. Kamu mungkin sudah tidak mencintai dia seperti dulu. Nah, mungkin di awal perhubungan, kamu yang tergila-gilakan orang ini, yang memperjuangkan dia, tetapi kini dia merasakan kamu dengan perlahan-lahan sudah ada energi penolakan. Kamu mungkin reject si dia. Nah, ini akan menguatkan the law of attraction, teman-teman. Membuatkan dia mengejar kamu. Wow, this is getting interesting ya. Seperti sebuah permainan dari Tom and Jerry yang kembali akan mengejar di sini. Baik teman-teman, kita cuba lihatkan kepada beberapa initial yang hadir. Seseorang yang sering dihantui oleh bayanganmu dan kini dia kembali. Wah, seperti tidak ada lagi initial yang ingin keluar ya. Tidak mengapa, tidak banyak initial. Kita buka saja yang terkeluar hari ini. Teman-teman jangan begitu tertakluk ya, ataupun berpatukan kepada initial-initial yang hadir. Yang penting sama ada bacaan ini menyentuh hati kamu. Jika tidak, anggaplah bacaan hari ini sebagai sebuah bentuk hiburan dan tidak perlu terlalu serius teman-teman ya. Initial dan zodiak yang hadir hanyalah berbentuk energi sahaja. Yang penting sama ada bacaan ini menyentuh hati kamu. Jikalau tidak, teman-teman, tidak mengapa ya. Kita santai saja hari ini teman-teman. Nah, di sini teman-teman, initial pertama sudah menunjukkan empty. Empty dalam bahasa Inggeris menunjukkan kekosongan, kesepian, seorang yang ditinggalkan bersendirian. Itu energi yang saya tangkap dari awal tadi. Seseorang yang kesepian, mungkin tinggal bersendirian. I don't know you guys. Tetapi dia merasakan sangat kesepian saat ini ya. Maka dia dihantui oleh bayang-bayang kamu. Kerana sering-seringan kesepian. M Mike, T Tango, E Echo, P Papa, X X-ray, B Bravo, U Uniform dan W Whiskey. Teman-teman, ini saja initial yang hadir.
untuk pembacaan kali ini. Baiklah teman-teman, sampai di sini dahulu untuk readingan hari ini dan jangan lupa untuk mendukung channel ini melalui like, comment, share, subscribe dan nyalakan tombol loceng bagi mendapatkan notifikasi video terbaru saya. Keep your spirit up and keep spreading the love, you guys. Senantiasa bersemangat. God bless you all. Salam sayang dari saya and I will see you guys on my next reading. Bye, take good care.